Eh? Iphelile kaloku inyanga ngoku. Saphi imali yam? Ampere ndandithi xa kuphela inyanga fondini. Iphelile inyanga, ufuna de kuphele iphi inyanga? Iphelile inyanga. Perere ndandithe xa kuphela inyanga zanditsho uba xa kuphela iphi inyanga. Iphelile nale yale nyanga. Saphi imali yam ankile? Andiyabona sawuxabana. Hayi perere fondini hayi hayi. Buyisa, suyisapha, buyisa, buyisa. Ena perere. Yeah. Andiphinde ndiboleke imali kuwe futhi. Iphi kaloku enye ankile, inzala yayo ankile yalo le. Ampere wangixela loo nto. Nantsi imali yakho fondini ndiyakunike imali wandiye 10 rand 10 rand yakho. Iyazala uyaloo nto xa ubolekwe umntu imali funeka uyibuyise izele ankile. Iphi kaloku inzala yayo le? Zandijonga zandithini ndinike imali emithiyo. Zange nditsho kaloku wena uba uzawucinga uba imithanga le mali ankile yabona ke. Okay, jo sabu ke mperere sabu sabu. Ugqibe phaa ezilalini ubuze oomatshonisa kwakutheni banganiki imali mva nje. Ah, soze ndikunike ankile, isapha imali yam iphelele.